cómo hacer todas nuestras tareas y dejar que el tío Morrie descanse. No lo sé. Esto es un problema. Chicos, esto no es solo un problema, es una ¡Idea de emergencia! Necesitamos hallar cómo trabajar. Sin que despertemos al tío Morrie. a pesar de que esté roncando muy, muy fuerte. Y para eso necesitamos buenas ideas. ¡Que buenas ideas lluevan! A tener ideas y a tenerlas bien. Si piensan todos nos ayudarán también. Nunca hay malas ideas cuando ideas llueven. Ideando juntos se construye más y puede hacerse realidad. Nunca hay malas ideas cuando ideas llueven. Nunca hay malas ideas cuando ideas llueven. A provocar tormenta al pensar. Ideas en lluvia caen, donde ya se logra crear. Donde se logra crear. ¡No creo! ¡Lo invento! ¡Me esfuerzo! ¡Me divierto! ¡Au! ¡Me duelen mis oídos! Es como un jet vestido con un suéter azul. Lo siento, chicos, yo sé que es difícil hacer algo con ese ruido.